Malaysia ram sung ih kan Chinmi u le nau zatein kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in nan kut nem ka lo kai si. Kan himtlannak hrangah kan fimkhur ih kan ralrin theinak dingah hi video tawite in nan zate hnenah sawmnak run neih ta ka duh si. Kan zatein kan theih bangtuk in tufang ah hin COVID-19 pandemic in kan leilung tlun cu pulhnat natsia in a tuam rero ih tufang ah hin, tuihsun ah hin leilung tlun pumpi ah hi COVID-19 pandemic natnak a neitu hi 281,993 an kim ih tuihsun ah hin 13,094 rori in an kai. Cumi sung ihsi in minung 11,792 an thi ih tuihsun nikhat sungah hin 522 an thi. Culen 93,022 hi himdam tein hi nat a neitu an suak thei. Malaysia kan context, Malaysia kan dinhmun in ka von rel a si len, tuihsun ah khan minung 153 in hi nat hi an kai bet ih, cutin a zatein tu ah hi COVID-19 pandemic natnak a neitu hi 1,183 an si ih, nikhat hnu nikhat ṭhatlam hnakin zuallam a pan deuhdeuh. Minung pariat in hi natnak ruangah thihnak an tong ih, a thimi lakah tuihsun rori ah minung panga an tel. Cuihsin hi natnak a kaitu lakah 114 dam in sizung ihsin an suak thei. Himi thawi pehpar aw in a ram sung a cozah in siseh, biakinn siseh, Khristian biakinn siseh, Muslim biaknak siseh, sports le shopping mall tumpipi siseh, mipi lakah hi nat khamnak ding hrangah tiin lockdown a rak puang ih, ni 18 ihsin ni 31 March ni 14 sung a si ih, mi tampi kan Chinmi le sa zawn lungte in mai inn ah kharhkhum aw in a ṭul tuk inn hnuai ih thil lei le ei in ding dap ti lo cu khualak ah hmuh ding kan mal zet ih pastor dinhmun in ka lung a awi zet. Tui dinhmun ah hi nat hi zuallam a pan vivo ruangah a cozah khal an strict deuhdeuh lai ding ih ruangah kan mipi pawl kan himtlannak dingah a pakhatnak ah hi tikcu caan ni 18 in 31 inn ah um ih suakvak lo ding ih a cozahpi rori in mipi a thanmi tlunah zawn lungte in zokhal leng suak loin cang thei tawkin mah le inn ah um cio dingah hi hmun in van lo sawm bet ka duh ih, cu lawng si loin kannih Laimi hi a bur ih umkhawm nuam ti zet kan si ih, rualpi lo ih um thei lo kan si. Asinain hi natnak hi kut ih tong tham awk in siseh, cu ihsi in ka ihsi cil thli a petmi le tong thammi bang awmi ihsin siseh, ol aite kai awk theih a si ruangah a cang thei tawkin veng le hnen khal tui tikcu caan ah hin cun leng suak loin mai innsang rori ah um cio dingin kan tim kan tuah ding le um cio dingah hi hmun in van lo sawm bet ka duh. Cuihsin a pathumnak ah mi thaw in cang thei tawkin tui dinhmun ah cun cibai aw lo hram sehla, huat awk a ṭul cuang lo, mithmai in lu hitiin kan sut aw ding ih a si lo len kan beh aw ding ih hla deuh in kut ah a rak um a si len ol aite kai awk a theih ruangah tu lawlaw seh dinhmun ah cun ziang kha lo le kut kai awk ih cibai awk a cang thei tawkin kan hrial ding a van sawm ka duh. Cun palinak ah mi nau ti vek, mi fa ti vek kan duh zet a si hmanah an hmai, an cal ti vek, an kut ti vek, an biang hnam ih culsak lo dingah kan ralrin tlak ding khal kha van lo sawm bet ka duh. Cuihsi in puai siseh, events pakhatkhat a bur ih umkhawm a cozah tiang rori khal in ralring zetin mi an don rero ruangah cang thei tawkin cutivek program lakah kan ralrin cio ding khal van lo sawm pek ka duh ih, culen ei in thu thawi pehpar aw in Maluri ah siseh, cuihsin Kuchai Lama ah NSK, Kuchai Lama ih tak hi 24 hours an ong ih, cuihsi in Maluri tak hi zinglam 7 AM ihsin zan zinglam kan ti ke cu 12 AM tiang an ong. Cumi ah kan ṭulmi, kan sammi a um a si len, a burbur si lem loin pakhat in maw, pahnih in maw, cuti in kha va suak ih ralring tein kan neih ding kha ei in thu thawi pehpar aw ah bazar pi an ong lo ding, cu ngiahzi tete an ong lo ding. Cumi pawl kha kan duh caan te ah kan va tlan thei ih, culen a cang thei a si len kutkholhnak kha a cozah lam ihsi in lei ding a um ringring ih, hand sanitizer kha kan bek ah maw keng in, cutiin inn kan luh zawng ah maw kan suah ih, mi thawi kan cibai awk zawng maw kan cibai awk ṭheh tiah hmaisawng awk lo ding. Khami pawl tete kha ralring zetin kanmah lam in kan fimkhur le kan tuah thei dingmi pawl kha kan tuah ding a thupi zet si. Cule himi thawi pehpar aw in ni 31 tiang hi a cozah cun tu ah lockdown a leng suah aw lo si khal sehla, kan dinhmun ṭhat lam a pan vivo lo a si ahcun a hmai thla khal khi ziangtiang kan thleng ding ti khi rel a theih lo ruangah cang thei tawkin kan ralrin kan fimkhur ding kha minung lam sin kan ṭuanvo a si. Thufim bung 22 cang 3nak khalah mifim cu harnak a rat kha a hmuh tikah a hrial. Sikhalsehla mi aa cun a pahcih hluahhlo ih hneh hnuah a sir aw. Himi thawi pehpar aw in Khristian kan si khalah Pathian in thlarau fimnak in pe ih kan sungah Thlarau Thianghlim in in cencil ih cuih fimnak in pekmi thawi pehpar aw in kan tuah, kan tuah lo dingmi ah, mi piangthar ka si, zumtu ka si ti ih duhduh nung mumo lo dingah, duhdawtmi Malaysia ih kan Chinmi zaten ka lo cah duh si. Ziang ruangah ti si len mi pakhat in sungkua ah kan kai a si le ol ai te in kha kan keh le vor ih kan duhdawtmi hnenah a kai thei ih ruangah kai lo dingah ralring zetin kan um ding ih a hleice in zan 10 hnu hrimhrim ah tla cun suah vah lo a ṭha bik. Loh theih lo ih kan suah ṭul a si khal len ralring tein ke ih feh sukso khal kan ralrin a ṭha. Road block a tam, cuih si in lamzin ah palik ih mi thlur ti vek a um ih sumpai kuanter le thawngthlak tiang a si. LRT siseh, bus sungah a rammi siseh, refugee siseh check in, himi thu thawi pehpar aw in palik pawl kha an cangvai nasa zet si. Curuangah kan him tlannak dingah hi Khristian dodal a si lo ih a ram mipi zaten Khristian lawng si lo, biaknak dangdang khal kan him tlannak ding hrangah a cozah in thu a suahmi a si ruangah mipi in kan thlun hram ding kha pastor dinhmun in ka lo sawm duh ih culen hi tikcu caan hi caan remcang ah lo si. Pumpak in Bible kan siarnak, cuih si in thla kan cam nguaingonak Pathian kehram ah kan sawhhnget awknak le sungkua hnaṭuannak ruangah hmun dangdang ah kan ṭhek aw ih umtlangnak lo pawl khal family time kan hman theinak ah hi kan tonmi harsatnak hi Pathian kan hlatnak le kan ninghan riahsiatnak ah si loin thlarau lam dan ih sungkua Pathian thu ih kan tuai thar awknak, kan thlacam tlangnak le Pathian thu sung ih khat le khat thazaang kan pek awknak ah cangter uhsi. Cuih si in Malaysia ram sung ih kawhhran local siseh, kannih Chinmi pawl khal biakinn khar deuh thluh a si ih mah le kawhhran cio in live in kan mipi pawl hnenah thazaang peknak, thlacam saknak kan nei ding ih nangmah le na kawhhran in cuti vek ih thlaza camsaknak siseh, thazaang peknak ih caan an hmanmi kha inn lam ihsi in line a nei pohpoh in rak zoh in thla cam tlang ding ih sawmnak a um le thlacam in Pathian thu in thazaang kan lak ding kha hi hmun in ka lo sawm bet duh a si. Hi natnak natsia kan keh le var um khal sehla kan himnak taktak cu Pathian a si. Minung lam in kan ti thei tawk kan ralring ding ih cumi tlunah kan Pathian in in bawm ding ih kan mi le sa lakah hi natnak ruangah thihlohnak tong le hi natnak hi ruangah kim lo, um lo tein himdam tein Malaysia ih kan Chinmi zate Pathian in in humhim ding le in kilkhawi ding hi ka thlaza camnak a si. Minung lam ih na ṭuanvo le ka ṭuanvo ralring tein kan ṭuan ding ih a dang hmuahhmuah kan ti thei lomi cu Pathian in ṭuanvo in laksak ding a si. Pathian kutcak in Malaysia ih kan Chinmi duhdawtmi u le nau nan zaten nanmah le innsang nan umnak cio ah lo kilkhawi in lo humhim hram seh, tiah hi hmun ihsin thlaza camsak phah in ka ṭongkam kan in ter ding si. Pathian in lo umpi hram seh.